Kuaze fulan rua Sentru Saúde Internamentu Munisípiu Ermera rejista moras kulit no diarreia ho númeru aas. Diretór Saúde Munisípiu Ermera, António de Deus Fátima, relata, husi fulan Janeiru to'o Fevereiru tinan ne'e, Sentru Saúde Internamentu Munisípiu Ermera rejista moras kulit no diarreia ho númeru aas tanba kauza husi mudansa klimátika. Diretór Saúde Munisípiu Ermera mós informa, aleinde moras kulit no diarreia, Sentru Saúde Internamentu Ermera mós rejista moras respiratóriu aguda, ne'ebé labarik sira husi idade tinan 5 mai kraik barak mak enfrenta. Diretór Saúde Munisípiu Ermera afirma, ho ai-moruk ne'ebé menus, pesoál saúde sira halo jestaun, nune'e ai-moruk bele sufisiente nafatin ba pasiente sira. Iha munisípiu Ermera, ita rejistu moras 10 ne'ebé maka boot iha munisípiu Ermera ne'e, primeiru ne'e maka kulit. Agora daudaun, foin daudaun ne'e, ita iha tan moras ne'ebé maka hatudu nia sintomas moras, inklui moras aas ne'e maka diarreia mós. Diarreia mós. Ne'ebé husi moras 10 ne'ebé maka iha ne'e maka agora daudaun identifika moras rua ne'ebé maka aas iha munisípiu ne'e maka primeiru, moras kulit hanesan ohin ha'u dehan, segundu diarreia, terseiru ba iha moras respiratóriu aguda sira. Ba iha moras respiratóriu aguda ne'e kuaze barak liu ita-nia bebé sira. Liuliu ba ita-nia oan sira ne'ebé mak tinan 5 mai kraik. Prontu, ita ai-moruk iha hela para atu halo atendimentu, maske menus, maibé ita nafatin halo jestaun ne'ebé mak di'ak, para atu nune'e ita-nia komunidade nafatin hetan atendimentu. Família pasiente hateten ho mudansa klimátika ne'ebé iha, halo oan kabun moras no muta, tanba ne'e baixa hela iha Sentru Saúde Internamentu Munisípiu Ermera hodi halo tratamentu. Moras kabun moras be sá muta tiha ne'e maka iha sá, iha loron sesta semana kotuk ne'e, segunda ha'u mai konsulta, be pa fase tiha ai-moruk, mai ba fó ema ai-moruk labarik la han, la hemu ne'e maka ha'u lori fila fali mai, horisehik lori mai baixa fali. Mai husi be ambiente, rai udan ne'e ita presiza tenke ambiente moos para be. Oinsá ita hanesan inan ne'e tenke halo oinsá para oan labele sees an husi moras sira-ne'e. Aleinde moras kulit, diarreia, ISPA, Sentru Saúde Internamentu Munisípiu Ermera mós rejista kazu raiva 50 resin, maibé la iha mortalidade. Dilma Suzeti, GMN.